Taya. Late lang to. 5. Late lang ha. Ayan, Lahat amot to. Ang balayanin na dito. Amot Ba? pa. Amot din. Aba? Aba. Yes. Galing ah. Amot na yun ah. First three. Per 2. Nag-round siya. Hindi first 3 yan, per Doctor yan. 4. Okay. Panglaki na yun. Maray mo, makalak na naman tayo. Birthday mo. Yung man lang binarisa sa dami. Sima. Tracing bra. Nice. Eh. Oops. Straight. 2 first par. Talo. Ano to? Pulpar. Pusoy. Pulpar. Pusoy. Plasis. Balang kasi. Talo. Pulparpar. As. Win. Pusoy ito ah. Sige. Per nyo. Panalo ang dos na yun oh. Ah. Nalo pa yung dos na yun. Uy. Aking nga daming ano black ko. Wala na magpinarisa. Talo to ah. Okay. Talo lang. Talo din to. Pagado na natin yung ano. Pagdagdag piso lang. Ay, ano, 700. Sukle. Ah, no. Bayad. Okay. Harvest yung nagtapat ah. Nag-round yun eh. Yun. Malas mo naman tumapay.